Дыууын фарӕстӕм ӕфсӕддон городокы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц сӕ алфамбылай цы дзӕгъӕл бӕстыхай ис, уый тыххӕй. Арӕх дзы сымбырд вӕййынц ӕрыгон адӕм сӕ хъӕбӕр нозт сӕ разӕй, афтӕмӕй. Уымӕй тыхсынц тыхсын кӕнынц бынӕттон цӕрджыты. Ацы бӕстыхай раздӕр уыд гӕрзтӕхсӕн комплекс, ныр дзы бырон ӕмӕ чъизийӕ бахизӕн нӕй. Цӕрджытӕ сӕ хъаст бахастой Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕм. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Городок у нас вот дома касаются, вот здесь управляющая компания управляет какая-то, вот она там что-то делает. Дыууын фарӕстӕм ӕфсӕддон городокы зӕххы хайыл кӕддӕр уыд абана ӕд дзаумӕтты хсӕн бӕстыхай, фӕлӕ уый фӕстӕ йӕ хицау ивд ӕрцыд ӕмӕ бӕстыхай ӕвӕгӕсӕгӕй аззад. Ныр ардӕм ӕрвылбон дӕр фӕсивӕд ӕрбацӕуынц ӕрмӕстдӕр иу нысанимӕ, хъӕбӕр нозт бануазын, сӕ уды дзӕбӕхӕн рӕстӕг арвитын. Хатгай се хсӕн хыл дӕр бацайдагъ вӕййы. Ахӕм уавӕр тыхсын кӕны цӕрджыты. Ӕппынӕдзух ӕмбырд кӕнынц, фарста алыг кӕныныл архайынц, уымӕн ӕмӕ ахӕм тӕссаг уавӕрты сӕ сывӕллӕтты уынгмӕ рауадзынмӕ дӕр сӕ ныфс нӕ хӕссынц. На этой бане постоянно. Куыддӕр хорз боныхъӕд ралӕууы, афтӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр ӕвдӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ иууылдӕр вӕййынц ам. Сбырынц бӕстыхайы сӕрмӕ, мидӕмӕ та дзы бацӕуӕнтӕ дӕр нӕй. Санитарон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Хистӕрӕй-кӕстӕрӕй наркомантӕ, расыг адӕм ӕмӕ дзы кӕй нӕ фендзынӕ. Ацы ӕфсӕддон городок ис фӕндзайӕстӕм ӕфсады 34-ӕм бригадӕмӕ хӕстӕг Къостайы проспекты, у хъахъхъӕнынады министрады бӕрны. Фӕлӕ ам горӕты рацӕуӕнтӕ дӕр сты тынг зӕрдӕхсаинаг, фӕндаджы уӕлцъар нал бӕззы. Машинӕйыл нӕ, фӕлӕ дзы велосипедыл дӕр нӕ рацӕудзынӕ. Арӕх сӕм дон дӕр нӕ вӕййы. Хатгай цӕрджыты мыдадзын цырӕгъты уӕлхъус дӕр бадын бахъӕуы. Ключевая вещь – это подать сюда достойную электроэнергию, чтобы было 220 вольт в каждой квартире. Этого добиться очень сложно, очень затратно, как заявляют нам работники горэлектросети. При этом он и находится на территории штаба 58-й армии, и фидер, тот, который отдает электроэнергию на городок, мощности его не хватает. И при малейших коротких замыканиях он выбивает, и городок остается без света. Городокмӕ ис ӕртӕ бацӕуӕны. Уыдон иуылдӕр вӕййынц ӕхгӕд. Уымӕ гӕсгӕ ӕфсӕддонты бахъӕуы сӕ хӕдтулгӕтӕ кӕрдӕгыл ӕмӕ къахвӕндӕгтыл сӕвӕрын. Тагъд ӕххуысы службӕтӕ дӕр ацы уавӕр тыхсын кӕны. Сыхаг хӕдзӕртты цӕрджытӕ дӕр сты масты мидӕг. Фондз азы дӕргъы алыхуызон куыстуӕттӕм фыссынц, сӕ хъаст хӕссынц, фӕлӕ сӕ фарста алыг кӕнын сӕ бон нӕу. Ныр уавӕр фӕхуыздӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ сын сӕ хъаст фехъуыстой. Земля находится пока что в ведении Минобороны, но принято решение уже более 2 лет назад о том, что передать эту землю в ведение городских властей. На данный момент процедура не завершена по причине того, что документы находятся в органах Росреестра. Идет межевание, идет постановка на учет этой земли. И в том виде, в каком она сейчас зарегистрирована, городские власти пока что ее не приняли. Земля была передана, чтобы городская администрация уже могла полноценно заявить свои права и взять на себя бремя ответственности за уходом и за благоустройством данной территории. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ уавӕрмӕ бӕрнон цӕстӕй ӕркастысты, баххуыс кӕнынӕй сын зӕрдӕ бавӕрдтой. Ӕмбырд кӕнынц сӕрмагонд гӕххӕттытӕ, уыдоны руаджы цӕрджытӕн бар уыдзӕн федералон программӕйы бацархайынӕн ӕмӕ ам сӕ цардыуаг фӕхъӕздыгдӕр ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Галина Григорян, Рӕмонты Олег, Ирыстоны хабӕрттӕ.